Selamat siang, selamat siang samua. Sapa ke hobi bakar-bakar di sini? Om Butske kali ini mo se tunjung pa kamu tu rica paling mantap for menu bakar-bakar. Iyo toh? Kamu stay tune jo terus. Yang pasti pertama kamu musti sadia tu depe mo bakar, terserah. Kalo kamu mo bakar ke dada tuna atau laeng, terserah pa kamu. Kalo Om Buts, kali ini ke Om Buts da pilih tu depe rahang. Rahang tuna. Buts da se potong sana supaya nyanda talalu besar ke mo bakar. Cuci sana bae-bae karo. Iyo toh. Oke. Kalo so klar cuci, kamu se mandi sana lemong. Cuma gampang kwa. Ya, rata-rata kalo babakar bagini, depe bumbu cuma, ya, lemong deng garang. Cuma baitu. Yang pasti kalo depe lemong musti se banya. Mar jang ke talalu banya ya, yo toh, ukur-ukur jo sana. Garang ke jang lupa. Kalo so klar kase garang, kamu ke se merata sana deng tangan supaya katu lebe mantap. Cuma tono jo kwa barang sana 10 menit, kong abis itu sudah. Kamu se sadia sana lu depe rampa-rampa for mo bikin depe rica. Yang paling pertama kamu musti sadia rica, musti se banya ke rica supaya pedis-pedis sedap, yo toh. Nah, abis itu ada tu cabe, rica keriting dong ja bilang. Nah, kong ada bawang merah, goraka, bawang putih deng kamiri. Mar ukur-ukur jo. Pokoknya jang talebe ke di bawang putih, jang talebe ke di kamiri, jang talebe ke di bawang merah. Pokoknya kase banya sana di rica. Cuma baitu depe apa, depe mo bikin akang ni rica ini. Klar tu, kamu iris sana alus-alus, kong sudah. Kamu tumbu jo sana. Mar, tumbu karu satu-satu. Rica lebe dulu deng tu, apa, rica keriting, cabe dong ja bilang. Tamba sana garang, supaya kan nda babalumpat rica, iyo toh. Kalo dia so alus, baru se maso sana tu bawang merah, goraka, bawang putih deng kamiri tu so se iris alus tadi. Nah, sudah. Cuma baitu, kong kamu langsung angka jo sana. Ayo. Ah, klar itu kamu langsung se panas jo sana minya. Mar ukur-ukur jo, jang talalu banya ke minya. Jang ke semua dia malamisi deng minya tu ni rica, iyo toh. Habis itu langsung goreng. Goreng kong jangan ke talalu lama, jangan talalu cepat. Pokoknya pas-pas. Kamu kurang mo feeling sana. Jangan lupa kamu tamba sana garang sadiki dengan kaldu jamur. Dari Om Buts da kase sana garang pertama tadi nda talalu banya. Supaya karu lebe mantap depe rasa, iyo toh. Sudah, kalo dia so bamerah, bamerah baitu sudah. Mo tunggu apa lei? Langsung angka saja. Nda usah menunggu lama. Ada, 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 ada. Jago ini rica ini. Nanti ke kamu musti tes. Dari ya, Om Buts so kase resep bagini, so paling terbaik. Sambil itu sudah, so langsung se menyala sana jo tu bara. Ododo, porsa-porsa ke bara ini. Oke, kalo sudah, langsung kamu taru jo sana depe rahang tuna tadi tu. Kurang tergantung kwa kamu mo bakar rahang tuna, kamu bakar ke depe dada atau mo bikin mujair. Nah, depe rica ini masih maso. Bagitu karu. Se rama sana tu lemong-lemong sisa da kase tadi, iyo toh, supaya kan nda kelan. Nah, kalo kamu so mo se putar, jangan lupa taru sana minya baru. Nah, bagitu karu depe teknik. Depe api full itu musti kase tu pa depe keras, tu pa depe sirip di luar. Jangan langsung kase daging, soalnya udah mo langsung angus. Itu ke depe teknik kalo babakar ni rahang tuna. Nah, lia jo sana itu, ododo, so angus toh. Kalo da taru daging lebe dulu, oh sudah, so angus tu, so rengis. Nah, bagitu karu depe api slow ini, kamu ke musti naniren sana supaya kar dia masa gaga sampe dalam. Nah, jangan lupa siram ke kang sana minya baru di depe luar ini supaya karu mantap, iyo toh. Kalo kamu so rasa pas, sudah, langsung se putar jo sana. Nah, sudah toh. Nah. Tidak lupa, kamu langsung taru sana depe rica di atas rahang, supaya karu lebe mantap, iyo toh. Kamu lia sana depe rica itu. Ododo, memang jago skali depe rica ini. So nyanda salah. Kamu musti tes ke ini depe bumbu-bumbu Om Buts da kase. Kamu lia sana. Oh, dah, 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 dah. Sengaja kita satu Om Buds nda kase karena toya mo makang. Oke, tidak menunggu lama, Om Buds so mo monga, mar berdoa kar dulu. Amin. Ada, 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 ada. Jangan lupa kamu coba sana di rumah ini, eh. Pokoknya yang terbaik. Oke, tambah sana kecap supaya karo lebe mantap. Kangkong ke. Kurang ada kangkong-kangkong terus. Mar sudah aman. Iyo toh. Banyak kita bawa komen. Jang kurang kangkong-kangkong terus, jang kurang mo asam urat, mar sudah. Om Buds rajin berolahraga. Deng rajin berdoa, iyo toh. Dah, kamu lia-lia dulu sana ke Om Buds mau menikmati ini. Oke, nanti juga torang baku dapa ulang di video-video selanjutnya, di resep-resep terbaru dari Dapur Om Buds. Pokoknya sehat-sehat for torang samua, sukses dalam pekerjaan dan usaha. Makasih samua, kamu so support Om Buds pe Facebook, TikTok, YouTube, deng Instagram. Tuhan memberkati for torang samua. Amin.